саламатсыздар ағайындар. Қазіргі заманда ана кола деген затқа абай болыңыздар. Коланың ішіне қазір Қытайдан қан қосып беріп отыр дейді. Мына бала сол коланы ішіп шөл қысып, осында қан ішіне қан болған дейді. Қан деген сомен осы баланың осында неге ұшыраған? Қазір вампир дейді ма не? Сондай болып кеткен ғой бала. Уже күніне-күніне қаны бұзылып отыр дейді. Көшеден кола ішпеңіздер, абайлаңыздар. Қазір Қытайдың коласы кеп ішінде қан құйылып жатыр дейді бәрі. Содан сақ болыңыздар. Істемеген. Құрғын ұстап тұрыңыздаршы. Диас, Диас. Диас. Қара, қара, Диас, мынан қара. Су, су, су. Кішкене шашы. Светтен қолды. Жақтан қолды. Ана. Су. Су іші, Диас. Диас, кәне, кәне. Ше ғой су. Еще болды керемесе. Светтен нора судан.